Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syazza syazza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyadeq ta berbagai macam nikmatna, sehingga malak leq jelo Rebo sinemu ita pada bareng-bareng bermudzakarah. Alhamdulillah, mudzakarah te saat sine ita wah leq 10 ketiga bulan Rajab. Insyaallah leq jelo sine ita wah leq kisaran tanggal 24 bulan Rajab taun 1444 Hijrah. Bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingetang bahwasana lamun leq bulan Rajab, ndat ndeq tapal doa Nabi ente leq Rajab singenang, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ya Allah, sade kami berkah leq bulan Rajab kance leq bulan Sya'ban, dait mudah-mudahan temu bedait kance bulan suci Ramadan. Nyarana harepan Nabi ente, doa Nabi ente leq Rajab kance Sya'ban, mudah-mudahan penuh dengan keberkahan, dait mudah-mudahan muq bedait kance bulan suci Ramadan. Nah, ita tentu nate berharap nemara harepan dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pada beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi mudzakarah te saat sine sekaligus akeq te pada kaji peristiwa penting leq Nabi ente, yaitu Isra dan Mi'raj. Kata lamun leq bulan Rajab, enggak dua halne penting. Pertama tentang Isra dan Mi'raj, si keduane tentang kewajiban ibadah sembahyang. Ya, jadi kajian saat sine te pada kaji firman Allah dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat pertama. Allah berfirman, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Artina, Maha Suci Allah si ngelekaqang hambana. Hatene damir sine, hambana sine adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailan, leq satu malam, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, lengan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, perjalanan Nabi ente adalah tekelilingin dengan berkah, ya. Linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Innahu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwas samiul basir, yaitu Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Jadi ayat sine, jemaah sekalian, yang pada ita tentang cerita perjalanan atau Isra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Isra'na, berbagai macam penglihatan Rasulillah. Demikian juga ketika Nabi ente sine Mi'raj. Maka ketika sopoq ayat sine sekitar 11, ya, 11 ini kata dalam ayat sine bahasne si para ulama, ya, tentang ayat subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa sampai akhir ayat. Num. Laguq perlu temaklumin bahwasane peristiwa sine paling tidak dua hal sebenarnya. Pertama adalah masa pemantapan iman. Seolah-olah, ya, jadi gineng gitaq sahabat sai si benar-benar sedu. Sai ndeqne sedu, karena ini luar biasa. Ya, pemantapan iman. Ya, pemantapan iman. Karena sebutnya dalam Al-Quran, "Am hasibtum an tarakuna walamma ya'lamillah alladzina," mara bahasane, ndaq kedeparan ngenang aku sine, apa side nang beriman, ndeq neman gina coba si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika peristiwa Isra dan Mi'raj pada dasarnya adalah pemantapan iman para sahabat. Karena perjuangan sangat berat ke depannya sine, jadi yang pun araq peristiwa Isra dan Mi'raj sebagai alat untuk pemantapan iman. Karena hal sine di luar jangkauan akal manusia. Ya, di luar jangkal manusia sine, di akal manusia. Terus si keduane sine masa ujian dengan para sahabat. Al-Quran ngenang, "Wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas," nyebut ya. Ya, bahwasanya tidak kami jadikan penglihatan mereka sine sebagai fitnah leq manusia. Apa ti fitnah? Cobaan. Ya, sedu atau ndeq. Yang perahasia ayat nengena, ya kumbe ne leq Quran surat Al-Isra sine, ndeq nengenang innallaha ala kulli syai'in qadir. Laguq akhirne si ayat senang, innahu huwas samiul basir. Ndeq nengenang innallaha ala kulli syai'in qadir. Laguq akhirne ayat nengenang, innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Maksudnya apa? Dengarne si Allah dengan si sedu bareng ndeqne sedu leq peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi. Gitaqne si Allah dengan si sedu bareng ndeqne sedu leq peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Perhatianne si Allah, sai sedu, sai ndeqne sedu. Dengarne ucapan-ucapan dengan si sedu. Dengarne ucapan-ucapan dengan si ndeqne sedu leq peristiwa Isra dan Mi'raj Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang penanang, innahu huwas samiul basir. Nah, kajian tene ketika tenyebut yang subhana, maha suci Allah, sebuah pelajaran ne selapuq ta pertama, anna zatallah la tusyabihu syai'an minal makhluqat. Bahwasane zat Allah sine ndaraq barengne pade leq sekalian makhluk. Ndaraq barengne pade. Ya, ndaq padayang, ya, ampun tengenang, laisa kamislihi syai'un fil ardi wala fis sama. Ya, annahu la yahtaju ila syai' minal asya. Neneq sine ndeqne berhajat leq sekalian sesuatu, akan tetapi sesuatu sine berhajat leq Allahus Samad, Allah tempat bergantung sekalian sesuatu. Sesuatune bergantung leq Allah, ya. Jadi Allah ne ndeqne berhajat leq sekalian sesuatu, laguq selapuq sesuatu sine bergantung leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yahtaju ila makanin, deng ulama tauhidne, Neneq no ndah ndeqne berkehendak leq tempat. Ndaq teparan Neneq no bertempat, arasne tempat, ya, ite sine bertempat karena ite sine kekurangan. Lamun Allah no bersifat kamalat. Ya, dalam hal sine, ya, leng ulama dalam kitab Jawahirul Kalam ne sine, arane Jazair aran ulama no ngenang, empan nyebut ya bahwa Allah no bersifat dengan sifat kamalat. Lamun tengenang Allah sine bersifat ilmu, selapuqne taoqne isiq Allah. Sateng nang nyebut habat, sampai butiran pasir leq laut no taoqne siq Allah. Butiran pasirne taoqne siq Allah. Ya. Di lautan ini taoqne siq Allah. Bahkan apa nyebut ya? Wa awraqis syajar. Mana awraqis syajar sine lueq daun-daunan leq pohonan sine taoqne siq ilmun Allah. Ya, laguq ilmun wa ilmuhu laisa bimuktasibin, laguq ilmune Allah ne ndeq nulaq melajari nia, karena Allah ne sumber pengetahuan. Ya, sumber pengetahuan. Nah, lamun ite ne jane ulaq ite pade belajar, ampoq te pade na. Misalne beruq bacaan te ayat subhanalladzi asra, ya kene ilmu kasbi, pelajarin te ya. Araq sadiqne manusia siq Allah, araq aranne ilmu kasbi lewat belajar, lewat membaca, lewat nulis, lewat dengerang, sadiqne ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu. Araq jane laduni aranne gitaq-gitaqne, taoqne ya sadiqne siq Allah. Masing-masing beda sadiqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq ya jane ulaq belajar, ampoq tetao, ndih. Lamun Allah ne laisa bimuktasabin, ndeq nulaq belajar. Karena apa? Karena Allah ne sumber dengan pengetahuan no. Nah, ini jadi tetaoq ya makna dengan subhana, maha suci Allah. Ketika tenyebut ya bahwasana dalam Al-Quran nang innallah, madabru innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mendengar lagi maha melihat. Jadi melihatne sine apa leng Al-Jazair sine hatta namlatus sauda. Ya, hatta namlah as-sauda. Nah, nyebut ya, sehingga tedes bedeng ketika ne mete rezeki jam sekeq, jam 12 malem ne, lainne bedeng, lainne lekaq tengah malem, gitaqne siq basar Allah. Ya, wa asgaru min dzalika, bahkan lebih beci lengan apa tedes no, kuman-kuman misalnya sampah-sampah, bakteri di sampah-sampah si kotone, lekaq dingari gitaqne siq basar Allah. Ya kumbeq napa ne gitaq ya, karena Allah ne begitaq ndeq ne ngadu perantaraan sesuatu. Ndeq ne ngadu perantaraan bola mata maraq ite ne kena perantaraan bola mata, kedakane tedes abang ne lamun jarak 5 meter gitaq teki. Ndeq tegitaq ya. Hah? 5 meter beci abang tedes, apalagi ne lekaq kelem kenjelo doang. Zuhun lekaq ndeq tegitaq. Karena ite begitaq ngadu bola mata. Lamun Allah ne begitaq ngadu sifat basarnya yang ke subhana, maha suci Allah. Ndaq kotorin Allah ne ngenang apa? Seolah-olah neneq ne ndeq ne taoq bilangan pasir laut, ndeq ne taoq bilangan daun-daunan leq pohon-pohonan sine. Bahkan ketika terek ujan nyebut ya, taoqne bintik-bintik hujan no, ya. Ini hujan di satu tempat, rintik-rintikne taoqne siq ilmun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndih. Ini apa dengan subhana, kata yang mengandung mukjizat, ite teyakinang bahwasana Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat kamalat. Jemaah sekalian, ketika Nabi ente Isra Mi'raj ne dalam keterangan hadis nyebut ya riwayat Muslim, ataitun bil buraq, ngena aku ngadu kendaraan buraq. Apa aranne? Buraq. Nah, ini salah mun te baca seneng kena, wah, apa istimewa ne, kendaraan luar biasa. Seolah-olah Al-Quran bicara ite, ndeq neman bau siq manusia miaq ini. Ndeq, bahkan ndeq bau ne kendaraan surga. Buraq lengan cahaya. Ya, si paling becat nengke pesawat, nggih, paling becat, you know, alat transportasi nengke. Lamun ini kendaraan buraq. Mbe kendaraan buraq sine, ne nyebut ya, wa huwa dabbatun abyad. Kendaraan berwarna putih. Tawilun, beleqne ngene, fauqal himar dunal bighal. Ya, beleqne seran buraq sine lebih beleq lengan himar, lebih beciq lengan bighal. Ne cerita hadis sahih. Ya, riwayat Imam Muslim. Nabi ente ngenang, aku jauqangne kendaraan aranne buraq. Ya, ampoq dengan beriman ne, apa nyebut ya dalam keterangan, la budda alal mu'minin min arba'ati asya. Ndeqne kanggo ndeq, leq dengan si beriman seno empat hal, darun wasi'ah, negeri yang lapang. Si mbe kene negeri yang lapang, fahiyal qalbu, yaitu ate. Ate sine mahallul ilmi, taoq ilmu. Si keduene dabbatun farihah, kendaraan yang cepat. Apa kendaraan yang cepat sine? Adalah amal. Kendaraan cepat. Ite ngajine, coba mate ke daida balesan lekan Allah. Yang pebaris peristiwa Mi'raj Nabi ente sine, gitaqne macem-macem sine si Nabi ente, salah satune kan nengke betaletan langsung nerimaq hasilne, maksudne amalne. Beda merida pada lamun de betaletan de dunia, lamun de nale jagung pire bulan ampe demu hasilne. Nini ke nengke de talet langsung de begabah. Ndeq, suwe proses. Ya, yang pun sebuah perjalanan yang pernah sebut ya dalam keterangan bahwasanya dabbatun farihah, kendaraan yang cepat no fahiyal amal, yaitu amal. Saubun jamil, ngena si ketelune, pakaian yang indah. Mbe pakaian yang indah? Al haya, yaitu rasa tang no, pakaian terindah al haya. Mungkin anda pakaian si juara dunia ne laun. Ne dunia ini. Ya. Dunia ini pakaian si bagus, si mahal-mahal, si berkualitas, si berkelas, ngene. Laguq lamun secara agama no, pakaian terbaik sino al haya, yaitu rasa malu ite gawe maksiat kepada Allah. Sirajun mudi, yaitu pelita yang menerangi. Ya, pelita yang menerangi itu adalah al ilmu. Terang, ya. Jangankan ke jelo, ne malem pun terang, lamun te bedoe taoq te si mbe halal, si mbe haram. Taoq te, ya. Mudah te baca hadis, "Innal halala bayyin wa innal harama bayyin." Artinya halal seno nyata, haram seno nyata, sai taoqne leq dengan si bedoe ilmu. Jelas si mbe halal no, si mbe haram no. Lamun dengan ndaraq ilmu no becampur, ya. Ndeqne taoq si mbe halal, si mbe yang pernah sebut, ya, dalam keterangan no, sirajun mudi, yaitu pelita yang menerangi adalah kan te bedoe ilmu, mbe-mbe taoq te terang. Ya, jangankan ke jelo, ne malem pun terang. Lamun te pade bedoe nara ilmu te sino. Yang pun terus doang bupuk diri te, akeq te pade bareng-bareng girang nuntut ini, mete bahas ya tentang hadis ini, bahwa Nabi ente ngadu kendaraan buraq. Apa ti kendaraan buraq? Kendaraan cahaya. Ya, kendaraan cahaya. Wah, jelasannya si hadis, Nabi ente kendaraan abyad, warnane putih. Ya kan? Abyad artinya putih. Tawilun, beleqne ngene, fauqal himar dunal bighal. Ente gambarang ya, di kendaraan, ya, misalnya becak Honda. Honda kendaraan ngadu ban dua, ngadu alat mesin, kan, tekendarain ya si manusia. Isine araq pire? Paling lueq araq dua, nggih. Ya, ini laguq ini kendaraan si kena buraq sini adalah kendaraan si berwarna putih. Ini laguq apa? Kecepatanne ling hadisne, yada'u hafirahu inda manhit tarafi. Kecepatanne sepenggitaq mata. Sekaline loncat, mare endeng gitaq ngono, sepenggitaq mata kecepatan. Ini ling keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi, ini ilmu doang ini. Yang pun, peristiwane peristiwa luar biasa, peristiwa luar biasa di diri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pun yang sebut yang ngone kejadian sini, pertama mantepang iman para sahabat, si keduane sino ujian. Coba nengke doang mun tepraktikang ya, araq doang dan di sedu sampai pahala. Ini kan ukuran iman sih. Ya, sampai pahala dengan ini dan dia sampai yang ngurangin kekuasaan Allah. Parane ndeq ini kuasa nyampeang ya. Manu ye ngadu pikiran otakne nang ndeqne sampe, cukup Al-Fatihah sampe. Yasilu sawabah. Ini kena ndeq. Jadi ini sebuah apa namanya ujian leq diri sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus lanjutan ayat, nah, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Badaqne ite leq ayat sine adalah dua masjid. Pertama Masjidil Haram, si kedua adalah Masjidil Aqsa. Lembe taoq Masjidil Haram sine leq Makkah. Lembe taoq Masjidil Aqsa sine leq Palestina. Yang pernah binte dalam hadis ngenang, "La tusyaddu rihal illa bisalasati masajid." Dendeq de pade besang-besang kepeng de, lalu keto-ketik kecuali tipaq telu masjid. Pertama Masjidil Haram, si kedua Masjid Nabawi, si ketelu adalah Masjidil Aqsa. Sebuah dorongan sine, ya, ndeq tekanggo khawatir ngenang apa, aidah, lueq-lueq tambang dah, serta aneng Masjidil Haram ne bermakna. Ya, artine araq ganjaranne lekan Allah. Ya kumbeq nape suruq ite sine, belamun te sembahyang serekaat leq Masjidil Haram, leq riwayat, ampoq te sembahyang leq masjid te, beruqne pade nilaine sekitar 15.000 rekaat. Enggak serekaat leq Masjidil Haram, te sembahyang leq masjid te 15.000 beruq ampoqne pade. Aran ulama sine siu setengah ngene. Hai nah. Beruqne pade ba yang tegawe sekali-kali ba sang jerak tu ras tu kan. Bah, ya, naka siu setengah rekaat. Maka sangat kurang pas ya ketika tesia-siayang waktu ente lamun araq dengan berhaji atau umroh, ya kan? Ketika nuah leq Masjidil Haram, sia-siayang kesempatan si luar biasa. Ya kumbeq nampene sebutine, karena lengan nabi-nabi laeq ni Masjidil Haram, masjid ini kan terus dengan lueq berzikir kepada Allah, aurane, merebasane aurane, bahkan barokahne luar biasa telu masjidne yang pernah sebut ya si Nabi, ndaq de nyia-nyiayang kepeng de kecuali tipaq telu sine. Lamun telu sine ne pire-pirene bayar merebase. Jadi lagi khawatir seterusnya. Pertama Masjidil Haram, si kedua Masjid Nabawi, si ketelune adalah Masjidil Aqsa. Lamun Masjidil Haram sine 15.000, masjid lain ini ada serekaat, apa arane? Lamun Masjidil Haram sine 15.000, ampun tetempat lain pada pahalane si serekaat. Lamun Masjid Nabawi sine araq nang 1.000, araq nang 10.000, ampun pada serekaat leq Masjid Nabawi, ampun tesembahyang leq masjid kecuali Masjidil Haram bareng Masjid Aqsa, ne 10.000 rekaat beruq ne pada nilaine. Kan ndaq sia-sia ndih, siapa tahu ide sehadene ya araq nasib noh. Nah, lagu ndeq mana anu ne, araq ide wah kene gi berangkat tahun sine. Jemaah sehadir araq diberi jatah tahun sine. Piran-piran de bejatah no ndih, lamun de sampe itu ndaq de sia-siayang ya, kecuali dua masjid ne si mampu ente Masjidil Haram kance Masjid Nabawi. Lamun Masjid Aqsa ne kenjekene, bahkan kuasaine si dengan Yahudi, begaq gati berat ne ndih, ana, begaq berat ne lamun leq Masjidil Aqsa si araq leq Palestin. Karena penting tanah Palestin sine Kanaan sine, leq keterangan yen teteme tenengne, ya ampun tanaq-tanaq Kanaan sine, Palestin sine, yen kene nente berarti bersentuhan kance nae para nabi dan rasul. Karena selapuq nabi rasul tono-tono lahir kecuali dua nabi, yaitu Nabi Musa lahir leq Mesir, kance Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir leq Mekah. Selainne tono-tono. Ya, angkaqne bersentuhan ente leq bumin Palestin sine berarti nah ente bersentuhan kance naen para nabi. Muliane kan, ya. Ndih lagu nengke apa arane wah kuasain si dengan Israel ngaranine, dengan Yahudi tane, nah, paling tidak si dua masjid sine ndaq tepada sia-siayang ya. Ini peristiwa perjalanan Isra Mi'raj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun Mi'raj sine sebenar sesungguhne ya hanya Nabi ente langit pertama sampai ngetang lamun nang mustawa benar. Lamun dengan Sidratul Muntaha, nggih. Yen araq dengan nyeritaang ite peristiwa Isra Mi'raj Nabi, akhirin perjalanan tipaq mustawa benar. Ini hadis dengan Abdullah bin Abbas. Lamun dengan sampai Sidratul Muntaha benar ndah, ini hadis dengan sahabat Anas bin Malik. Laguq tene sebenarne sekalian te hadir, Nabi ente mi'raj tipaq Sidratul Muntaha, ite pun sesungguhne ndah ngeno. Pertama telakonin mulai lengan latifatul qalbi, suciang atenu. Latifatus sir, latifatur ruh, mana nyebut ya, ya. Latifatul khaf, latifatul akhfa, sampai latifah fi kulli jasadin. Ini, ndak hanya ya, langit pertama laguq ndeq tebersiang ati. Apa disebut ya? Hanya ulama, hanya nabi ente terus ya. Lamun ite ne dengan si beriman sine, silahkan melalui jenjang latifatul qalbi. Ibaratne sine, nabi langit pertama ite latifatul qalb, nabi langit kedua ite ne latifatur ruh. Duit dang bahas lah ni laguq ndeq ne mele bersiang atene, ndeq mele sanji no kena ne sine. Ya, jadi salah muntana latifatur ruh sine, berarti mara nabi ente leq langit kedua. Apa disebut ya? Latifatul qalbi, wilayah Nabi Adam, latifatus sir, wilayah Nabi Isa pun, langit pertama bedait nabi ente kanca Nabi Adam. Langit kedua bedait nabi ente kanca Nabi Isa. Demikian juga ketika tesembahyang ne, mulai temi'raj lengan tepada buteng sembahyang. Ya, kan hamba kan? Tabazzulan, tazallulan, tasliman, takhassuan, tawadduan, targiban, tamalluqan. Itu terus ya, tak? Yang paling ulama, nah, persamaan, nah, antara Isra Mi'raj kanca sembahyang telu. Pertama, pada-pada untuk dengan si beriman. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi ente si sedu dengan beriman. Tewakilin si sahabat Abu Bakar Siddiq. Yang pada gelarin Abu Bakar As-Siddiq karena ia membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga ite sembahyang dalam keterangan nyebut ya, as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyangne mi'rajne dengan si beri. Coba kita takbir, suan takbir, membaca kan, bacaan, ruku, itidal, sujud. Nah, lum pejalan Nabi ente sine sampai Sidratul Muntaha dialog dengan Tuhan. Ite pun di dalam sembahyang, ketika tasyahud, apa ngenta? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Asyhadu an la ilaha. Muntah baca kepada salam itu. Ibarat Nabi itu wah selesai Sidratul Muntaha turun malik tipaq langit dunia. Kita kalau muntah tasyahud no wah selesai ente wah, ya. Ginta selesai ente, ginta salam tuh wah. Malah kita apa berdialog kanca makhluk-makhluk lain. Laguq lamun mulai sembahyang, araq kanca dengan raos selain Allah. Araq. Yang paling ulama pekih sine batalang sembahyang ya. Munda pada wan nutqu biharfin au harfaini amdan batalat salatuhu. Sai-sai pada ngeraos dalam sembahyang sehurup doang, paham dengan batal sembahyang. Kita bayangkan, ya, karena khususangnya lamun ta pada damel sembahyang sine, saat sine kita sedang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Sebenarnya mun ta sembahyang te mi'raj wah, kebuktine buteng ite. No, laguq araq sifat kehambaan. Mara Rasulullah tayakna abdihi, hamba Allah. Nah, nggih, kan dua ni ta, no, peristiwa Isra Mi'raj kanca ibadah sembahyang, no. Nah, ketika Nabi ta sampai di Sidratul Muntaha, yang pun araq hadis nyebut ya, "Fa farada ala ummati khamsina salatan." Umatku sine ngene wajibangne 50 waktu. Hai, dah bayang, 50 awalne. Nggih. Tulak Nabi ente. Faraja'tu bidzalika hatta marartu ala Musa, dalam hadis. Tulak-tulak Nabi ente terus leq langit siq keenem taoqne bedait kance Nabi Musa alaihis. Langit keenem siq kance Nabi Musa. Langit kepituq sai Nabi Ibrahim alaihissalam. Langit keenem Nabi Musa, nah nyebut ya, faqala. Kena nasi Nabi Musa, "Ma faradallahu ala ummatika," hai Nabi Muhammad, pire kewajiban leq umat dah pada bahasa. Pire wajiban sembahyang leq umat no? Qala, jawab nasi Nabi ente, "Khamsina sholatan," 50 waktu. Lailah nepayu, lailah biaga repot terus ndih. Ha? Bayangan mun 50 waktu tebagi 24 jam, setiap 20 menit tesembahyang. Wah, dem bagi ya kira-kira kan, no? 20 menit. Bung biang kita sembahyang kita malah 10 menit, 10 menit sesanya teman zikir, mancan terus, apa dia tulang gawe lain kan, ya? Dia ini, akan tiang ngambil hikmah teneng ne. Segala sesuatu lamun araq, mun tekomunikasi, mun tengeraos kance dengan, insyaallah araq doang jalan keluar. Nah, kira-kira ngene. Ya, ketika anda beketuan Nabi Musa ne, pire ngene? Berita Nabi Musa, sekeneng 50 waktu. Apa Nabi Musa? "Farji ila rabbik." Hei Nabi Muhammad, tulak. Tulak ngene. Ngendeng malah keringanan ngene. "Fa inna ummataka la yutiqu." Umat de pasti nine bau isiqne. Aku doang mara bahasane, araq telu lailah. Apalagi 50 sine ngene. Terus Nabi ente, apa arane? Menghadap kepada, sampai-sampai terakhir entengangne araq lima waktu. Si lima waktu masih doang duit dengan ninggalang, ya ndih. Duit ninggalang. Apalagi ne 50 waktu. Kan dalam hal sini, kita ketika tenyebut sembahyang, tetep mendih oleh-oleh ngetang pentingnya sembahyangnya karena langsung pemberian lekan Allah. Nabi ente panggil nasi Allah langsung perintah ibadah sembahyang. Ya, kan dalam hal dengan sembahyang, leng ulama ini pertama araq taranin zalimun li nafsih. Parane zalimun li nafsih. Si kedua nasina adalah la qadir aranina ya ibadah mere ibarat patung sembahyang. Bagi lima ini model sembahyang. Pertama, araq dengan sembahyang, bara'atu zimmah nengaran ini ya. Sembahyangnya hanya asalnya bebas dengan kewajiban. Ndeqne peduli kena salaqne, ya sokne sembahyang. Ya aranine ini zalimun li nafsih. Yen zalimin diriqne sendiri. Ya kena ayat Quran sing ngenang fawailun lil musallin. Kedakaqne sembahyang cilaka. Cilaka ya no. Kedakaqne sembahyang cilaka ya. Ya kena bara'atu zimmah, ndeqne peduli sah batalne, yang penting ne gawe. Asal-asalan. Yang pada sebut ya sembahyang zalimun li nafsi. Si kedua ne ling ulama aranine patung sembahyang. Tambah kita patung sembahyang ini. Heh? Be patung sembahyang no lengkap syaratne, lengkap rukunne ngene, ya. Laguq ndeqne hadir atene tipaq Allah. Ndara ruhne sembahyangne. Nah, ruh sembahyangno hadir atene tipaq Allah. Ibaratane patung, be patung bedoe otak, bedoe idung, bedoe telinge, enggak sekeq ndara apa ndara? Ruhnya ndara. Ini sering ibaratang ya. Si kedua patung sembahyang. Sai sine dengan si sembahyang laguq ndeqne hadir atene tipaq Allah. Ruhne ndara berbentuk sembahyang no. Takbir ya, ruku ya, iktidal ya, sujud ya, berbentuk ya no. Laguq ruhne ndara aranine ya patung, teme kita tene. Hadir, hadir. Nah, hadir ate no. Kayak itu sok tenang usoli niat ate mungkin kan. Atinte men wahine lapatang te ngedu todok, todok. Terus mendah ya si ketelune sinong sibuk melawan setan. Ketika dalam sembah, sibuk yang ngelawan setan, dua hal gawene dalam sembahyangnya. Pertama sembahyang, si keduane sino sibuk melawan, besibukne sino gode doang ya. Laguq ingetang aja sang sembahyang. Ayo ngono. Tetep ne ruku, tetep ne i'tidal, tetep ne baca Fatihah, kan aturan sembahyang. Laguq ketika ne baca ya, araq doang godaanne, nah, sambil ne ngelawan setan ne, sambil ne sembahyang. Ini ling sai, ling ulama jelasang ya tentang tingkatan-tingkatan. Si kedua ngoneq jana, wahanu kenane tenapa tadah ne ngelawan petang. Ndeq ne bu ngelawan setan noh, menang total setan noh. Lamun si ketelune masih ya, mere ibarat hadis sing nang karra'i yar'a haulal hima yusyiku ay yarta'a fihi ngena. Mere ibarat dengan ngonang bembeq ngena araq daerah larangan, ya teme bembeqne bau pager dengan awekne kena taoqne ya larangan. Kira-kira ketika ne sembahyang, sugul atene ingetangne diriqne sedang sembahyang. Ya kenane sibuk melawan, si keempatne sino merasa dilihat oleh Allah. Nah kan, merasa dilihat oleh Allah. Mbe kenane sino si sering sebut dengan qalbi, qauli, fi'li. Qalbi takluk kepada ilmu Allah, qauli takluk kepada sam'ullah, fi'li takluk kepada basarullah. Merasa teawasin ite. Sehingga apa? Ndeq tebu sugul, ndeq tebu main-main atin te kena araq ngawasin. Sering tiang gambarang ya, sisi mun teawasin tekundih. Tiang gambarang kena sekolah ling tiang, lamun araq pengawasne teduq ya. Tekun ya. Laguq lamun sugul pengawas lai lah yang tang. Nu gambaran ya. Jadi merasa teawasin, ya kena merasa, ya merasa dilihat oleh Allah. Apa ti qalbi takluk kepada ilmu Allah, ngumbe-ngumbe angkun pengecek atin te, taoqne si ilmun Allah. Apa ti qauli takluk kepada sam'ullah, ngumbe-ngumbe ongkat bacaan te yakin dengerne si sama Allah. Ngumbe-ngumbe kelakuan sembahyang te yakin bahwasane gitaqne si basar Allah. Kah lamun awasin atin teawasinne, ya. Bacaan teawasinne, pegawean teawasinne, lah kan kun tegawe ya sini. Ya si keempat sini merasa dilihat oleh Allah. Nah, si paling tinggi ling ulama no sembahyang seolah-olah melihat Tuhan. Seolah-olah melihat Tuhan. Ya kena hadis no, an ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Tene si kena apa? Ndeq ne si kena sallu kama ra'aitumuni usalli. Ngene cara Nabi ruku i'tidal. Si tene ndeq kena tene sod siddiqin, lam li ta'zim, waw liqa. Ya, sodne pecahne si ulama batinne, sodne siddiqin membenarkan kejadian-kejadian di dalam ibadah sembahyang. Si kedua li ta'zim mengagungkan kebesaran Allah dalam sembahyang. Yang penang akbar sina hayatullah, ilmullah, kudratullah, dan iradatullah. Li ta'zim mengagungkan kebesaran Allah. Ya, tu si waw sina wa liqa'ih, bertemu dan bertemu dengan nugraha Allah. Be nugraha Allah, ya araq dengan saya tenang sembahyang nugraha Allah. Yang pernah disebut si ulama, sebenar mun ulama fikih, niat sino qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih, dengan ulama fikih. Lamun ulama batinne, niat sino nugraha lekan Allah. Araq ite lengan awal sampai akhir, sadiqne ketenangan dalam sembahyang isi Allah. Araq je kacau balau ndah ya. Apa disebut niat no? Nugraha lekan Allah. Amongkan ini. Ini paling tinggi nih, ya. Paling tinggi sini ibadahnya seolah-olah melihat Allah. Jadi tidak hanya sembahyang sebenarnya, ya. Ini tidak hanya sembahyang, ya termasuk puasa, termasuk haji, seluruh ibadah. Lalu si PNS ini mun te baca hadis dengan si bersih yang pernah sebut ya ihsan. Nyampe Jibril naq Nabi ente ngenaq, "Akhbirni anil ihsan." Ya Nabi Muhammad, coba badaq kami tentang ihsan. Langsung Nabi menjawab, nah, ihsan sine, "An ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yaraka." Sian ihsan sine lamun de pade ibadah, seolah-olah ide gitaq Tuhan, lamun ndeq yakin bahwa Tuhan gitaq, kan paling tinggi ni ulama nggih. Tentang apa? Tentang ibadah sembahyang. Ini oleh-oleh Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ibadah sembahyang. Nah, laguq tene, ya, secara zahirne teperhatiang sembahyang, araq sembahyang mesaq-mesaq, araq sembahyang berjemaah. Nah, tengah dua hadis dengan Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadis dengan salatul jamaah khairun min salatil fardhi. Ngetangne, lamun kurang-kurang bacaan segalane ilmune, ndaq lupaq berjamaah. Nggih. Nah, ini termasuk sendah si berianu kan, nggih. Hadis sing ngenang sembahyang berjamaah sine 27 derajat dengan mesaq-mesaq, simbe tegawe 27 pegawean. Pertama, memenuhi seruan azan. 27 tegawe ampun temu 27 derajat sembahyang. Pertama sine memenuhi seruan azan. Si keduane sine ngena nyebut takbir hadir berjamaah. Hadir ite bareng imam bareng berjamaah. Takbir. Si ketelune ngena hadir pada awal waktu. Misal masa ide awal waktu wah takbir, masa pada derajat. Nah, bareng dengan masbuk kan beda. Ide dengan pertama ditakbir kance imam no, susun araq dengan wah gine salam, takbir stokol ya, masa ne pada beda. Yang paling Al-Hafiz Ibnu Hajar no, si 27 derajat no, apabila 27 negawe. Baru ampe nemu 27 derajat sembahyang berjamaah. Nah, si ketelune baru hadir awal waktu. Si keempatne nah, pergi tempat masjid sambil berdoa. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari. Sampai masjid te berdoa. Terus tetama masjid te berdoa. Terus si keenamne, tetama tipaq masjid terus tenggawe tahiyatal masjid. Terus pituqne menanti jemaah. Si kebaruqne zikir sambil tenunggu jemaah. Hai, zikir. Apa zikirne? Side ingat? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 10 kali leng Imam Abu Daud, salah seorang ulama hadis, baru ampe teselangin sing ngenang, "Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Ya bueq ne malik ulangin, "Subhanallah walhamdulillah." Laguq si paling bagus memang sebutne adalah Al-Qur. Laguq lamun ndeq tetao bace Qur'an, ganti siq subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lamun si tao silahkan Qur'an. Amalan terbaik memang Al-Qur'an nyebutne. Laguq mun ndeq tao ine ya amalan te sino. Karena Nabi ngenang afdalul kalam ba'da kalamillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Seutama-utama yang menyebut ya kalam ucapan setelah Al-Qur'an, lapat apa namanya, ucapan subhanallah walham. Terus si kesiwaqne menjawab iqomat. Menjawab iqomat milu sembahyang. Piran turas? Nah, pada waktu qad qamatis shalah. Si turute Anas bin Malik, teriwayatang si ulama hadis arane Imam Ibnu Mandah. Nah, mula hadis Imam Ibnu Mandah arane sebagusne pada waktu muadzin nang qad qamatis shalah ampoq te pada terus lurusang sop te. Yang perlu nang supu sufufakum ya. Ya, ada dengan Nabi awalnya benar, you know, kan laguq masa bilang jelo terus ya, aila. Yang lalu ini cukup ya, oke, kena peringatin supu sufufakum. Bahkan araq wah aturan sop, nah silahkan taatur. Laguq lamun ndeqne keruan tegitaq, ndak masalah. Laguq mun teratur ya. Ite jadi makmum harus tepahamin, supu sufufakum Fa inna taswib min tamamis shalah. Luruskan sap te sine, karena dengan lurus sap te sine ngene, ine menjadi kesempurnaan sembahyang ne. Ndaq naraq selengne. Lamun naraq selengne sine, leq ulama, tene ite bersap kance setan. Setan tene bersap ngene, lamun naraq selengne sine, laguq ndaq naraq, misalne araq sekitar sekian dengan, ngene kan, kecuali rubin darurohne, ndih, araq hal-hal, paham ndih? Nah, ketika tenyebut aran sopne. Terus berdiri menanti imam takbir, toh, syarat ni ne, dengan Imam Ibnu Hajar no. Ya, hadis sing ngenang sembahyang berjamaah lebih utama dengan mesaq-mesaq 27 derajat apabila tegawe 27 pegawean sine. Ya, mulai intina dengan memenuhi panggilan azan no, sampai penutupne sine temau zikir doa. Silahkan, selesai sembahyang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," berzikir doa. Tetu sembahyang no zikir, laguq Nabi setelah ne sembahyang berzikir. Tetu sembahyang no doa, laguq Nabi ente setelah ne sembahyang berdoa. Maka itu turut Nabi. Ya, memang keterangan nyebut ya, ketika te sembahyang ne zikir, doa, dan pujian. Ketika te pada sembahyang. Maka di luar sembahyang pun araq zikirne, ndih, araq doane. Nah, ini ya ling Ibnu Hajar ne mulai langan memenuhi panggil seruan adzan sampai penutupne te bezikir kance te pada bedoa. Ini mun te mele mauq siq 27 derajat. Belamun ndeq nengene baling Al-Hafiz Ibnu Hajar ba ndeq setemu ndih. Nah, jadi tene. Nah, ketika tenyebut endah keterangan tentang ibadah sembahyang ne, penting leq sekalian te bahwasane dalam keterangan hadis qudsi firman Allah, "Ataqabbalus shalat," dengan siq kuterima sembahyangnya. Leq sembahyang ino sendiri, pertama, tegawe ne sesuai tuntunan, ya, nerekap syarat dan rukun. Siq keduane sine tegawe dengan cara ihsan. Siq ketelune sine, nyelung ulama ketika nyebut ya, ya. Mun tegawe ibadah tande teterima ne siq Allah ne. Ndaq lupaq siq ketelune sine tepade ikhlas. Gawe cukup syarat rukun, siq keduene sine, leng ulama ne nyebut ya, tene gawe dengan cara ihsan, ihsanne sesuai dengan tuntunan agama. Siq ketelune sine, ndaq lupaq ikhlas penting. Karena Al-Quran, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin." Laguq keterangan dalam hadis qudsi, dengan siq kuterima sembahyang dengan mimman tawadhu'a li uzmati, dengan siq tawadhu terhadap kebesaranku. Selesai sembahyang, tawadhu, ndeqne sombong. Nya terima sembahyang. Walam yastatil ala khalqi. Siq keduene sine ndeqne girang nungkulang hamba. Lam yastatil ala khalqi, tene artine ndeqne girang, apa, mara bahasa yastatil, nipu-nipu mara bahasa. Khalqi, nipu makhluk no. Siq ketelune lam yabit misran ala maksiati, ndeqne terus-menerus gawe maksiat. Masa ne sembahyang terus gawe maksiat. Siq keempatne sine, waqat innahar bi dzikri, tetep ne bezikir. Ini tanda sembahyang ne teterima isiq Allah. Nah, hadis qudsi ngenang, "Ataqabbalus shalah," ling firman Allah, dengan siq kuterima sembahyang ne sine, dengan siq terus-menerus berzikir kepada. Wa rahimal masakin, nah, kasih sayang leq dengan si miskin. Bentukne ya memberi. Wa bni sabil, kasih sayang leq ibnu sabil. Wal armalah, kasih sayang leq armalah. Apa te armalah? Janda, janda. Ya te armalah. Ya, terus siq keempatne sine, wa rahimal musab, kasih sayang, peduli leq dengan si musibah. Misalne kan, ya naraq jemaah surekne, bareh piranne, tiba-tiba ada gerakan Jagaq ne terurung sine untuk gempa Turki ngene misalne, ndaq abot besade. Tande ibadah teterima. Pada mantu berita Turki ne gempa goyangne 7,9, wah pira ribu kan? Ya kena nanda si, ndeq hanya simbol sembahyang, ndeq. Ya kena keterangan hadis kursi sine, dengan siq ku terima sembahyang sine, dengan siq peduli leq dengan siq musibah. Peduli leq dengan miskin, nilai sembahyang ne. Peduli leq ibnu sabil, peduli leq para janda-janda ngene, bareng peduli leq dengan siq musibah. Kebakaran balen dengan misalne, ya, tiba-tiba araq dengan peduli kah pada bantu, ya, bantu. Ini, ya, ini sebuah apa arane? Sebuah nilai dengan ibadah siq te pada gawe. Nah, dia kemudah-mudahan ini ketika te leq bulan Rajab sini, yaitu bulan Isra Mi'raj, dua hal ne penting deh. Selapuq te mudah-mudahan terus te Isra, mun te Isra sino lekaq, artine tatap ke depan. Ya, lekaq ndaq mundur. Mi'raj sino taek. Kan Mi'raj, yang pernah ngena Ma'arij tangga. Quran surat Al-Ma'arij artine tangga, taek doang. Yang secara ilmuwan dendeq ngulul syariat nah taek tipaq tarekat secara keilmuan. Ndeq, ina kena masih tersebut ya Mi'raj. Nah, kenggaq ne wah sejam tiang sampean si Mi'raj kerangan sanaraq dengan sida nengke ndeq, hanya pertanyaan cukup. Ini tiang sampean ya. Nah, kadang alengan sida nengke lamun araq. Enggak ne jem. Laguq muda beketuan, pertama sepi, si kedua beleqan. Kurang pendengar kecil ni, nggih. Tetap ada. Silang niki, Mami, setiap yang berjamaah. Jari sopoq imam niki, jari setiap nawah salam, misalkan imam niki ngilu makmum salam, laguq nawah riri zikir, buiq ya lalu biring imam niki, mauq ke 27 derajat. Nah. Nah, nggih, araq ngene. Bahyang ya, laguq salam-salam ya. Birine imam meno ndeq ulah zikir, menurut Ibnu Hajar Al Asqalani, bendeq tinggalang be 26, ndeq de 27. Sekeq tinggalangne nenteng kalang enem, due tinggalangne bakalang selae, ngono ben. Ya, mun te ngadu secara zahir penjelasan dengan Imam Ibnu Hajar Al Asqalani. Pendapat ulama hadis ini, Ibnu Hajar Al Asqalani arane dalam kitab nene nyebutnya Fathul Bari, ya, tene jelasane bahwa dengan simu 27 derajatne, 27 negawe. Kasus mare pertanyaan dengan dasar nyurne, salam-salam sundik nanu ba selama kan baru tersebut ya lengan memenuhi panggilan azan sampai zikir doa. Salam ya awal netek nggak zikir doa ni mau ba 26, ndeq ne 27, kurangin, kurangin mudah-mudahan. Ndeq, ndeq nemu 27. Si lengkap no, ine mu 27. Lengan memenuhi panggilan azan sampai zikir de. Kedua niki. Oke, terus. Jari setiap waktu tiang artine ngajar jemaah. Tau-tau kani ndeq neman keselese udu, nyerepek ia tukang kamat no ngamat. Jari ndeq neman tutuq udu tau genta berari-rari, mungkin hukum atau orang kena bejuluan niki tau udu tau ndeq teman selese pun ngamat niki. Ya, lamun ndak nang ngamat iqomah, nang ngamat. Nang ngamat nggih, iqomat nggih. Nah, nyuruh item uras sino nggih. Nah, jadi mun ana kasusne sini, ya, apakah ne biasa? Nggih. Kamu udah tahu ngene telemaan pasti apa terlambat ini itu terlambat tek. Buru tersebut ya, lamun ngebang, bahkan sering tiang kaji sampeang, ya, apa yang keterangan Nabi no, "Ala adullukum yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat." Kena sahabat mele ke sida, ku bada pegawean, lamun de gawe ya sina, terhapus dosa nda angkat de derajat. Salah satuna wantidharu salat ba'da salat, nunggu sembahyang si ndeqman dateng waktu sembahyang. Kan ngono. Kadang-kadang wah araq waktu manu, yang pernah kamat, ya, beramalan, masih beramalan, ndeq deman tek, nah, tiba-tiba ba, ndeq ne salah tukang kamat, ne beda salah ini. Lah. Ndeq neman pemuq sesap niki telu empat langsung ngamat doang. Oh iya. Nah, kan tene jadi sorotan tiang dah araq tiang gitaq ilang ini ndih. Araq tiang gitaq kadang-kadang jerang ngebang batas ini sekian menit ya, 5 menit sekedar sembahyang sunat. Nah, tene perlu tanu ne kritisi, kritisi tene maksudnya apa? Ndaraq amalan tene. Ndeq nengmu ngamalang hadis, la yuraddu du'a bainal adzan wal iqamah, ndeq ngumbe-ngumbe tebedoa antara adzan dan iqamah, beramalan sun. Araq kita batesina, mare beru kasus jarina. Nini dengan terlambat tule tiba-tiba, wah, batesina 5 menit sekedar nemu gawe sembahyang qobliyah sekian. Nah, ini kan, ini tau kelemahan, nah, dah, ndih. Nah, perlu tekritisi, macam kritisi sina, ini ilang sopoq hadis sing ngenang, la yuraddu du'a bainal adzan wal iqamah. Walaupun araq sisi maslahatna, araq kekurangan dah. Mbe maslahatna mare beru, menar malam-malam kan, anak-anak leq masjid, alhamdulillah mu ite berjemaah, siapana diriqna. Memang araq kelemahan mbe ya, aduh masih beru ne beramalan perintah tokol-tokol. Memang ini kelemahan. Di neman kamat masih ente kan, beru sekali. Nah, ini tau kelemahan memang beramalan. Ndih, lagu tene, ba, kan tanya na semai-mai na ka. Ya, nemu lima kali ya, ba, nanti semendak ba, anu. Amal lagu lamun te wah jari dateng imam te si tetap, ya silahkan, kamat wah sini, ya. Yang benggangga ni si masjid no, sesap dua masa tengah sampai dua sap kan. Anu ada ndih. Lagu mereka kasus ini ba, lamun biasa detek pecatan diri ne ben dia ada salah. Lagu lamun dia terlambat ampun kamat, bete salah pilih ne ba itu. Ini model ndih. Jawaban. Ya, engke juga sikit. Ya, mbe sifat kehambaan bahasa Arab ne, Bro. Tabazzulan, tazallulan, tasliman, takhassuan, tawadduan, targhiban, tamallukan. Tapi dua tene, ndih. Takhassuan, ngumbe carante pada khusyuk, misalkan. Ya, ana takhassuan, ya, khusyuk. Deng ulama no kan pertama, tepahamin apa si te pada baca. Si keduana, nebeloan keci ruku kance sujud no. Si keteluna, tehadepin tao te si sujud no. Hatta tebuta, hatta dengan buta, tetep nehadepin tempat sujud. Nah, kena mun tesebut aran khusyuk. Nah, lamun nengenang nyebut targhib tegemar, ya, artinya membahasa Al-Qur'an, "Idza itma'nantum fa aqimus shalah." Lamun nah pada tenang, silahkan pada sembahyang. Akendana makruh dengan Allahu Akbar, nguam ya, makruh. Sambil ngantok, sambil uam, makruh sembahyang itu. Dengan sembahyang sambil ngantok, sambil uam. Yang pernah Nabi ente, ini riwayat, lamun agak dinginan suasana meraina, apa nyebutnya? Bakiru bis shalah, becatangna keci waktuna. Lagu lamun panas, idza istaddal harru, apabila na sangat panas, nyebutnya badiru bis shalah, undurna sekeci. Intina, sesuai dengan Al-Quran, lamun tuah tenang, ampoq te pada gawe ibadah sembahyang. No, ndih, bini kita suasana ne berkedakan panas, aku yakin ite gin tenang gawe, silahkan. Nah, cara no, ya. Ya. Masalah? Ya. Kan Nabi itu dengan sahabat, sahabat kae mentepang imanna ujian, Nabi. Sahabat ini. Pun tiang lumpin nami bingung gati tiang pengajian ne dasanyu. Apakah ngaji, apakah ndeq, bingung gati tiang. Dia tiang begitu ada orang merhati sai-sai. Kok ngelanteng tiang lalu ngegojek, apakah ujian kita di tiang kan itu? Tiang apa, Bro? Tiang? Pengajian ne dasanyu rubin bingung gati tiang. Apa ne bingung anda? Apakah ngaji, apakah ndeq, pendengaran tu dia nepeng, dia jadi rubin. Apa? Terus? Pengelanteng tiang ngaji ojek, tiang apakah ujian kini diri tiang aja si rubin atau Maka lamun rebung ne, untung umang tedu denger kan, dia salah pendengar ngaji katun ndeq, ngono. Nah. Apakah ujian? Ya, maksud ujian deh. Nah, kan lamun te ngumumang bareh keterampilanne napi julukan, nah, ya. Yang pun te berulang-ulang dah ngumumang, ya, ya. Insyaallah balamun te berangkat kan ngitung ya, mara putuan ya. Putuan almarhum Haji Abdul Rauf hitungne ya. Ya, wah, ite target nah ite. Ya, betarget te bukti setengah ngaji leq Anjir Timuq dateng ya. Ih, kian wayah ngono kan. Kumbene hitungne ya. Sabtu Anjir Barat, Anjir Timuq, be langsung ya angkat Anjir Timuq. Pokoknya mun Sabtu ne tipaq ngaji, mun dia niti Anjir Timuq pasti Anjir Barat, Anjir Barat pasti gapuk lauk kira-kira ngono. Nah, ndih. Nah, jadi apa arane, mereka minta contohan kebagusan ini kan, wah, tene tandane bagi orang ngaji ini, wah, ujian kita kebagusan, barang sesuatu ini bagus, ujian memang ada dua-dua, nah, ya. Apakah ini kebagusan atau kebaikan? Ujian ketika ini kebaikan, syukur atau ndeq. Ketika ini ndeq bagus, sabar atau ndeq, ada dua-dua, nah, ujian dengan Allah. Ndih. Terakhir. Jadi dengan si musibah niki, jadi dengan si musibah niki, luar lekan agama, terus bantu ente ya, apakah araq ganjaran lekan Tuhan niki? Enggak, nah, ya, dengan luar Islam, ya kan? Dengan luar Islam, bantu ente. Ya, selama ndeqne harobi, ndaraq masalah. Karena araq ulama fikih sine, apa, yang ghairul muhtarami, sine tekanggung hormatin ya. Salah satunya adalah al-harabi, kafir harabi si merangin umat Islam. Laguq lamun ndeq musibah, ndaraq masalah. Ya, termasuk kalbun akur ngena anjing galak, ngena. Nyebut ya kan, beberapa enem telung ulama fikihne si ndeq tekanggung hormatin ya. Ya, ndeq tekanggung hormatin ya. Laguq lamun zimmi, suruq te ngelindungin ya. Ya, mele bergaul kance umat Islam, ya, mele ya apa namanya kerjasama kance Islam. Nah, si menghina, si merangin umat Islam, ndak. Ya, berarti tena ite saling bantu leq masalah basyariah, masalah kemanusiaan. Ya, contoh secara kiasnya lah, Nabi nte araq dengan Yahudi mate, uras ya. Uras Nabi nte sine, eh? Ketika nuras, nah, ketuanine, ya, harus bekan uras, nah. Tau, deke si mate sini dengan Yahudi. Langsung Nabi berjawab, coba ketuanin side dengan Yahudi, manusia atau ndeq? Manusia. Berarti yang Nabi nte uras sine, yang hormatin kemanusiaanne, ndeq neng hormatin agama nu. Nu model deh. Sebagai akhlak Islam dah ini ya. Bisa ajaran Nabi akhlak Islam nu gawe, misalnya yang teberit kance dengan zimmi, makan ide cakar apa dengan bali apa, ndak mundur ngene, ne becik langan te kance dua doa yang ngene. Doa yang nyempileng, ndak niteng. Araq aturan masih sine. Ndak tengalahang demi Islam no, le agama sine. Nah, mendah yang mun salam dengan luar Islam, ndak ketedu salami laguq lain bahasa sa, ndak ke ngena, "Assalamualaikum." Buka wah ide kafir dan ini akhlak Islam. Ya. Silakan ya salam, salam laguq cukup tengenang waalaikum, ndeq tulak ngenang waalaikumussalam. Cukup. Kalau dengan ton dengan Kristen, dengan Bali, assalamualaikum, ceket ya salam. Ketika ada pada berteman kance dengan model-model ne, ndak kena, buka malingang muka ide misalnya, ndeq nah akhlak Islam. Jawabin ya, laguq ngenang waalaikum, ndak ngenang waalaikumussalam. Laguq lamun pada Islam tu wah araq bimbingan Al-Quran, "Iza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Lamun araq dengan Islam nyade ide pada kemuliaan nyebut ya, "Assalamualaikum," jawab ngenang "Waalaikumussalam," ya kena rudduha. Pada-pada, lamun ngenang assalamualaikum, ide ngenang waalaikumsalam warahmatullah, ya kenana ahsana minha, lebih bagus sine rumbuq ya ngene nyebut. Jadi laguq le pada Islam. Ndak salah lun kance dengan Bali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, ide doa yang selamat salah sine. Cukup ngenang alaikum. Kira-kira ngeno gambaran deh. Mana kasus dengan apa misalnya dia tu de apa de petai apa de Wanasaba araq dengan tabrakne dengan Hindu bantu juruk kemanusiaan. Ndaq kena dengan Hindu ni, ndaq kena ndeq. Bantu ya kena faktor kemanusiaan. Enggak menjawab. Kalagu semaiqne. Alah, mar cukup, Andi. Kahite kajian te semaiqne. Nah, sendeqman te akhirin, ya tiang sampeang beberapa permakluman, ya, pengumuman-pengumuman deh. Merabu apa rana dasan montong ke akhirnya denger deh. Balik pendengar deh. Ini muslimat dasan montong. Kena dia tengaji dasan nyur ngene. Nih kan deh. Nah, jadi tiang sampeang pertama jero tentang apa? Dana wakaf dah jero nendih dana wakaf dah sampai saat sini wah terkumpul ya sekitar 175 siwaq, satak pitu, pira ya? 175.907 sekian deh. Nah, ini lagu si sugul ini 110 juta ya. Nah, sisa si rubin, si wah nyampeang rubin Rebo tanggal 8 rubin Banjarsari tambahan 1.600.000, Anjani Timu 4.175.000, Dasan Montong 6 juta, Gapok Lauq 600, Bereri Jarak 1.600.000, Pungkang Ibu Ema 1 juta. Untuk dengan toaqne si ninggal. Deh, jadi totalne tame rubin 4.975.000. Nah, musim engke baruq nengka Ai Lisung nambah 1.700.000. Nah, berarti totalnya si terkumpul sampai saat sini ya. Nah, karangan saldo ya, 65 deh. Tambahan ini. Ah, ya. Ya, jembatan ya. Sekediq ambil 500. Ah, dengan B nih. Bondong. Bondong. Kok, tekan arana. Pire ne? Kero ya. Sebut ya, mena wakaf-wakaf, mena amal-amal kena keruan deh. Nah, kena keruan tenyatet ya, kena nak keliru. Nah, ini. Mula-mula si bendahara lagu ya kurang sehat, segetian bendahara ngono jadi kurang deh. Nah, ini laporan. Insyaallah untuk laporan perkembangan nah, deh. Nah, si kedua yang sampeang tentang umroh. Nah, si mele umroh, deh. Jadi rubin kita anu ana ba Syawal atau Muharram, tergantung mena becat kumpul Syawal. Nah, deh. Nah, tergantung ite ngene. Nah, kalau mena becat kan insyaallah rubin ketik sanggina paspor, nah, kan jari persyaratan telu KTP, KK, kanca akte kelahiran. Ya. Aja pasporna ba. Anu, ini serta sampeang memfasilitasi aran si berhajat, ya. Nah, jemaq lamun dateng, ia nyerahang diri, ne tiang nyaksiang doang, deh, ya, pendanaan segala nasi. Tentang umroh. Selanjutnya tentang kurban. Tiang berharap selapuq te sine si hadir, ya, ndaq ndeq temu ngorban ndeq bulan Zulhijjah. Ya, nah, mana-mana araq sekiq sempi sok ndaq ndeq tepade ngor, ya, lueq tine lah, ya. Nah, ndih, ndaq ndeq temu ngorban. Kan carane ya silahkan te nabung ngono kan, setahun. Nah, ndih, laguq ndeq temu bendahara ini, bae-bae mah. Leq bawaq ya. Oh, nyemak ngatur ndih. Lah leq bendahara nu. Nah. Terus selanjutnya santri santriawati baru. Nah, ini ake dah siapa gitu karena kita temu tahun ajaran baru nu. Ndih. Nah, ini tiang sampeang. Nah, terus ya selanjutnya tipaq te pada muzakarah ngaji. Nah, ndih. Laguq sendeqman sino ya tiang sampeang ini, apa aranne keadaan leq pondok ini kita bingung jari pengasuhne jari ne ndih. Beberapa masalah ne sino misalne kan musyawarah ite lamun kanak sino Alfa, ndeq, kan enggak telu wajib bang tiang ya. Wajib sekolah, wajib ngaji, wajib sembahyang berjamaah. Nah, kan? Lamun selae kali ndeq sembahyang berjamaah, teguran pertama. Selae kali maraq romboq, teguran kedua. Munah 75 kali, ndeq tebampu, ngono kan. Laguq araq doang anu aneh, nggih. Padahal waktu ente musyawarah no, kalau lueqne ngene, ndeqne buke enggak selae wah kah ngene. Apalagi ne selae ne 75 doang kang no, nggih. Nah, jadi akan tiang jadi ne, jadi pengasuh bingung jadi ne. Nah, teterapang tegas araq doang kang no, ndeq tegas araq doang ya. Anu nggih. Nah, ini si penting tiang sampeang ini. Padahal musyawarah, musyawarah tu no kan itu tenti kan nggih. Untuk musyawarah maleh. Ngene merarubin araq ndah anu ane ya kebetulan si kene santriawati begunting-begunting ngene mode. Nggih. Gunting-gunting ini sebenarnya ya kebetulan ngene nggih. Ya kebetulan sebenarnya nggih. Nah, ya kebetulan. Nah, jadi laguq tene ba selapuq pondok jelas bedoe aturan. Ndeq naraq, ndeqne bedoe aturan. Laguq tiang berharap di selapuq te sini ya positif pikiran no. Positif no ya artinya tujuannya bagus sebenarnya kan aturan-aturan no. Nggih. Nah, laguq ba apa aranne, empuk tang undang selapuq, angka mun araq undangan selapuq hadir, selapuq berpendapat, ya kan? Ite ngeno lamun dengan lain jendeq. Misalnya tiang kita pondok Gontor misalnya di Jawa sini, wah sekali, ya kan? Gontorne ke badaqne ini aturan pondok kami. Baca je sadeqne, walino baca ya sejelo dua jelo, lamun dah siap tanda tangan selesai. Setuju, silahkan, mun ndeq, silahkan pete lagi kan model-model kan. Namun dengan itu kan ndeq kan itu pine perlu pada musyawarah. Nggih, kadang-kadang araq mahkamah suruqne ye nyugulang serupiah misalnya dia sembahyang 1.000 badah ngeluh ya berat-berat nah. Nggih. Araq suruqne ya tanu ndan pantok bagusan kepeng macam-macam susah ya bingung petugas nu bingung jadi kan itu model. Ya, nah hukum ngeno. Ya, padahal insyaallah gue tiang ngenang ndak ne berat-berat yang jelas ngeno. Kadang-kadang suruh jadi hukuman apa baca Yasin, baca selawat, ndah kan. Laguq kadang-kadang petugas kalah nunggu ya siluwe. Kadang sering tiang dengar tono ndah selawat bacanya suwe Allahumma shalli ala Muhammad sampai 9 kali sebelum baca ndah. Anu kan. Ya. Laguq kan kadang-kadang ya petugas dan kanak-kanak belajar nggih, kadang-kadang dah apa ndeq mampu nunggu ya ngono. Nah, kan mun araq lawan musyawarah tebareng-bareng akhirnya jelas ngono nggih. Tepada sepakat. Kadang-kadang sini hadirne, nah ini ndeq tau kesepakatan-kesepakatan. Nggih, laguq insyaallah pendidikan ini kan ndeq naraq so sampai gin nyelakayang anak. Tetujuan te bareng-bareng ngumbe carane akhirne berhasil bijajari no. Nggih, tiang berharap awasin dah ya kan lamun berlebihan. Nah ini so jadi masalah ndak ne berlebih-lebihan. Penting tiang sampeang ini nggih. Lamun araq bijajari no tene baru ba musyawarah nang gitu kan. Nah, kan dah hadir ndak ndeq hadir ya. Anda dengar terus di pendapat nah ini sita nah molah kita jadi program te ke depan. Nah, kendak ne tengah jalan terjadi hal-hal sini nggih. Oke, insyaallah jemaah ini ba mancene pondok santriwati, undaya pondok santri setemiak ngatur ya, adeng-adeng ya. Nah, enggak ne tiang sampeang ne ya, terakhir si tipaq te muzakarah karangan leq jelo Minggu si jemaah nih, situasi ne minggu terakhir liburan Rajab. Insyaallah jemaah pengajian ne leq Dasan Bagi. Nggih. Nah, Dasan Bagi jemaah asal itu kereng kita nonggak Dasan Bagi nggih. Nah, ini Dasan Bagi jemaah leq apa Kemis. Nah, leq jelo Jumat tuh leq Keroya nggih. Keroya leq jelo Jumat. Leq Sabtu Andre itu yang ono pun itu ana. Ya. Sabtu Kapuk Lau ya. Sebut sele jelo Ahad Karang Baru itu Bongkot tuh leq Dasan Baru aran nggih. Dasan Baru leq Bongkot nggih mendih. Pas ya Dasan Baru Bongkot. Lalu jane leq Sakban ja sang tergantung ketuane biasanya bilang minggu ya. Laguq mudah-mudahan tetep 2 minggu sekali ngono nggih. Laguq nyemak terdengar ketuane itu leq Bongkot. Nah, Senin Selasa wah lalang nah. Nah, insyaallah nggih. Enggak no wah. Tiang sampeang tipaq selapuq jemaah. Jelas ini? Nah, kena anu nggih. Nah, nengke ite Mi'raj sine, Isra Mi'raj, alhamdulillah. Tiang nyampeang terima kasih leq jemaah nggih. Apa arane, terserah bareh leq panitia nu ite, anu kan. Ya kenene bekiat nyate ini kan, amanu wa amilus sholihat. Amal soleh, ndeqne hanya tenyebut-nyebut ya, mance amal, nah, mu ide pade besedekah leq bulan, terserah leq panitia insyaallah, tipaqne keruan nggih, anak-anak yatim, yatu, anu kan, bareh yang ngatur ite, ya. Bareh ngatur insyaallah. Nah, enggak ne wah, ini kan wah jam, engkah ite kajian te. Sendeqman te akhirin, ya pertama, te pade bareng-bareng hadiah pahala Fatihah, tipaq selapuq gurunte siq wah ngajar ite, mudah-mudahan jari inget leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Siq kedue, tipaq tokoh agamante, tokoh masyarakatte, selapuqne siq wah ninggalin, termasuk Putu Haji Abdul Rauf, ya, bareng keluargante selapuq siq wah ninggalin, siq niatangte leq wakaf ke leq amal ke, keluargante siq wah ninggalin, selapuqne te bareng-bareng hadiahin bacaan pahala Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah. Al-Fatihah. Terakhir, ya, tiang ngendeng ini dia araq siq bareng-bareng de girang nginem ngupi tunul bah Haji Jamal aran tiang piaq Syah Alam. Haji Jamaluddin, ye ninggal dunie, nggih. Nah, ye ninggal dunie. Ya, jadi biase girang joraq-joraqne siq Papuandi girang joraq, nggih. Nah, jadi tono girang laguq ye ninggal dunie. Ye ine girang ngaji laeq kancen dengan toaq no, bebecaq-becaq ye doang milu, sejaq becaq no. Ngaji doang ye, nggih. Nah, sejaq ne becaq-becaq, bebecaq ye milu lelangan bareng dengan toaq no. Ya, pisaq aranne, ya. Artinya apa? Bijene siq tepiaq mamiq ne kan laguq bawaan mamiq ne kance mamiq titeh. Nah, nggih, teradian mamiq ne, ya. Anu dah, ye ninggal dunie, aranne Haji Jamaluddin. Kumbe Jamaluddin mungkin karena mbe aran apa, papuq Tuan Jamaluddin, mungkin ampun aranin ya, Haji Jamaluddin aran, ya, ninggal dunie, nggih. Lamun araq ide pade kancane laeq, anu kurang lebih, ya. Kesanane be, tangan ya maaf, nggih, ya selapuq de, mun araq kurang lebih angkune. Nggih, kebetulan baginya kene ya, naras ke mati araq doang due telu ne. Nah, nggih, ngilangan seninaqne pengulune Nawir aranne, terus Inaq As aranne, ya Nuh nanggor ya. Lekan Ambengan Nuh. Nah, Ambengan lengane nggih. Nuh aranne, Inaq As panggilanne, inene siq supir mamiqne leq Haji Asan Asy'ari Nuh. Nah, laguq gah insyaallah sang de jelo apa nontoqne apa aranne taoqne gin nyiwaq jelo. Jadi siq beruq-beruq ninggal ite, tiang pribadi ngene selapuq te bareng-bareng hadiahin pertame Inaq Wir aranne, siq kedue apa Inaq As aranne, siq ketelune tiang piaq semeton aranne Haji Jamaluddin aranne deh. Atau bareng-bareng hadiahin bacaan pahala Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lamun araq kesalahan kehilafan, mudah-mudahan tampun insya Allah. Te pade bareng-bareng hadiahin selapuqne bacaan pahala Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.